Hún voru frábærir í byrjun á útivelli gegn KR. Strax á 17. mínútu átti Þórdís Hrönn Sigfúsdóttir sendingu á markamaskínuna Hörpu Þorsteinsdóttur og snýri hún sér fimmlega að marki og skoraði 1-0 Stjarnan. Og aðeins 7 mínútum síðar var Þórdís Hrönn sjálfa ferðinu og skoraði með þessu stórglæsilega skoti. Stjarnan þarna komin í örugga forustu. Og á 37. mínútu var Stjarnan komin í 3-0. Aftur var það Harpa sem skoraði nú eftir sendingu frá Telmu Hjaltalín Þrastardóttur. Í upphafi síðari hálfleik skoraði Katrín Ómarsdóttir svo þetta gullfallega mark. Bakfallsspyrna af bestu gerð eitt af mörkum ársins. En Katrín Ásbjörnsdóttir kom í veg fyrir að leikurinn yrði spennandi með því að koma gestunum 4-1 yfir og aftur var það Telma Hjaltalín sem átti stoðsendingu. Síðasta mark leiksins kom svo uppbótartíma, það skoraði Mónika Hlíf Sigurhjartardóttir á 92. mínútu, lokatölur í Vesturbænum 4-2. Selfoss heimsótti HK Víking og voru það gestirnir sem voru talsvert betri. Selfyssingar áttu alls 16 skot að marki leiknum en fyrsta marki kom þó ekki fyrir en á 80. mínútu. Magdalena Anna Reimis fékk þá boltan í góðri stöðu og kláraði vel. Annað marki kom svo aðeins 2 mínútum síðar. Hvergerðingurinn Kristín Rut Antonsdóttir skoraði þá með skalla eftir fyrirgjöf Magdalenu. Og þriðja markið skoraði Alexis Kíl uppbótartíma, 3-0 sigur Selfoss liðsins staðreynd. Liði ekki tapa leik síðan miðjan maímánuð. Þeir mætti til leiks eftir 6 sigurleiki röð, 18 stig af 18 mögulegum í sumar. Þór Káa gerði markalaust jafntefli við Selfoss í síðustu umferð og var með 16 stig fyrir leik dagsins. Og það voru heimakonur sem voru sterkar í dag. Þær komust yfir eftir hálftíma leik þegar Hulda Ósk Jónsdóttir átti þessa frábæri fyrirgjöf sem hitt á kollinn á Söndru Maríu Jessen. Sandra María afgreiddi boltan skemmtilega í netið glæsilegt mark. Leikakonur lögðu allt kapp á að jafna leikinn og við það opnaðist vörð þeirra. Þegar 5 mínútur voru eftir áttu heimakonur þessa flottu skyndisókn og þræddi Sandra Stefani Major Gutierrez boltan á nöfnu sína. Sandra María með sitt annað mark í leiknum frábær afgreiðsla. Við þetta komust heimakonur á toppinn og hafa nú unnið 4 af síðustu 5 leikjum sínu gegn Leikakonum. Þó Káa með 19 stig á toppnum. Leikinn var Valur í þriðja sæti deildarinnar með 15 stig en FH í harðri botnbaráttu með 3 stig. Og segja má að leikurinn hafi farið eins og við var búist. Valur komst yfir á 17. mínútu með marki Telmu Bjarkar Einarsdóttur, 1-0. Kristall Tómas tvöfaldaði forystuna fyrir Val á 40. mínútu og var staðan 2-0 í hálfleik. Tvær breytingar voru gerðar á liði FH í hálfleik og skila að það sér í marki eftir tæplega klukkutíma leik. Jasmín Erla Ingadóttir með markið. Elín Metla Jensen kom svo gestunum aftur 2 mörgum yfir með marki á 67. mínútu. En Hanna Marie Barker minkaði muninn strax mínútu síðar og hleypti aftur spennu í leikinn. En Valskonur sem áttu 24 skota marki á móti 9 skoruðu sitt 4. mark rétt undir lokin. Aftur var það Elín Metta sem skoraði lokatölur í Hafnarfirði 4-2. Í Vestmannaeyjum mættust IPVF og Grindavík en bæði lið voru miðja deild fyrir leikinn. Gestirnir frá Grindavík komust yfir á 25. mínútu með þessu marki Ríó Hardy. En Karolín van Slambrúk jafnaði á 50. mínútu eftir að gestirnir höfðu verið yfir í hálfleik. Fleiri urðu mörkin ekki í Eyjum í dag og eru Eyjakonur með 8 stig í 5. sæti en Grindavík sæti neðar með 6 stig.